Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adijja Ruáingga báiyain? Ze ziyót asó yían mazé gom asó buli acá gorír. Toi Allaye onoráre gom rakók. Alhamdulillah, añí gom así. Ziyán niki ekkán bídiyo deikkó onorá, yían de asé Malaysiar bídiyo. Malaysiar mazé de asé añára Ruáinggare dóredde héndilla de asé kessú hóbor fúna zadde hétolla buli. Ar de asé kaád asé de hítare yó dórer, kaád nái de hítare yó dórer. Toi kaád tákileyó no tákileyó onorá ekkána gorí ze ziyót asó yían mazé cúndor gorí ekkána gorí nizoré nize cong gorí tákiba buli acá ummid gorír. Toi yar agottú Malaysiar mazé zibá niki morúmor Ruáinggar president asé, Mastor Jafar Ahmod bin Abdul Goni báiye de asé, kessú ucíyar gorí diyé de asé. Toi onorá de asé cúndor gorí ene tákiba buli acá gorír de. Kiyólla buli hoilé ehóno thaimor mazé de asé añárar honó thaimor mazé añárar honó hísab sára mikká ói giyói. Kessú cótani gorér, kessú de asé zuwa kélar, kessú de asé nicá hár, kessú de asé gaza hár. E inor zoriya de asé añárar de asé ziín niki musolman dec asé héçe foijjonto añáráre ocánti gorédde. Kiyólla? Añárar niyot hóraf, añárar de asé fitorot hóraf de híanolla buli ítara de asé añáráre de asé héndilla goittó saádde. Kintu ze zahar mazé añáráre endilla gorí asóro diyé, endilla gorí cúbida gorí raikké, endilla gorí de asé musibottú basi aiccí de yíanolla buli, inú hísabe kaád diyé soli fori fari fén, ham horos gorí fari fén, héndilla cúzuk cúbida gorí diyé de decor mazé de añáráre ehón musibot aiyé de. Kiyólla buli hoilé añárar de asé sola cúndor no zatolla. Añára meérbani gorí sola cúndor gorí felailé beca beci bála óibo. Ezzonor zoriya 10 zonor bodnam óibo. Noóile 100 or mazé 10 zon hóraf diya, aró 90 zonottún duk faa foredde ói 10 zonor zoriya. Toi hé 10 zon híinoré fua zadde, onorá ei foriya cabaci iín boóut kessú, boóut bosór dóri onorá iín goródde, onorá ki dhoóñr manúic óiye dé náki ek foicá wala óiye dé, iínor mazé kessú nái de yían dahá zai ene onorá asé gom ói zaibo buli acá gorír. Kiyólla onorá duwá sairgúa maincólla buli aijja de asé bekkúnor uore musibot ókkol aái zargói. Hétolla buli hoóidde onorá ze ziyót asó yían mazé cúndor gorí tákiba, hé elakar hé bostir manúic loi ene mili zuli tákiba. Ítarattún de asé onorár uore dilor mazé duk no aiyé fén gorí cúndor gorí soliba. Ítarar muúntun de asé cúndor gorí nomás dua fori fori ene de asé solasol goríba. Onorálla dilor mazé rahámot aiyé fén. Híndilla híndilla ham ókkol tuwai tuwai goríba, bura ham no goríba. Tóile báiyain, hás gorí de asé kaád táke de híba de asé cúndor gorí táikko, kaád nái de híba de asé cúndor gorí táikko. Kiyólla hókumote dóri felailé, mani mas 3 mas 4 mas tolat zaiba goi de, hétolla buli onoráre ekkán mesej dewa zadde. Meérbani gorí ze ziyót asó yían mazé e bídiyo gán faile onorá cíyar goró, e bídiyo gán de asé hás gorí Malaysiar lai. Añára zibá niki Mastor Jafar Ahmod bin Abdul Goni bái asé, híba de asé yar age ekkán mesej ó diyíl koumor lai, koume de asé fúni no fare félai, aijja de asé dóijjo de dahá zar uwa, manúic ókkol dóri dóri loi zargói, dahá zar de sóoro tóorore, onorá de asé toratori ekkán mottor fottú mesej dór modde onorá cúndor gorí tákiba, cúndor gorí soliba. Zibá niki Mastor Abdul Goni, Mastor Jafar Ahmod, zibá niki morúmor president asé, híbar torfóttun asé kessú de asé hóbora hóbori onorá de asé diyé de asé, ziín niki cufa hotá híba de asé no dhorai ene koumor dór loi ene de asé aijja ham gorí ene de asé, aijja onorár muúntun de asé pec goijjé de, onorá ekkána gorí cúndor gorí solo, onorá de asé ekkána gorí, onorá kaád táke de, kaád gán ekkána gorí cong gorí raikko, kaád ze kaád de asé onorár héçe solibar rasta kúli diyé de, hé kaád hén añzi loi giyó muckil asé, bicí bicí báinne kaád ókkol añzi félai de híndilla hóbor ó añárar hañsé aiccé. Tóile kaád hén bicí kimoti kaád, híanoré cúndor zotton gorí rakíba. Tóile báiyain, añár bídiyo enán de asé Malaysiar modde cíyar goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile maf gorí.